Heure de ma mort, depuis 18 mois, de tous les côtés sonne à mes oreilles. Depuis 18 mois, d'ennui et de veille, partout je la sens, partout je la vois. Plus je me débat contre ma misère, plus s'éveille en moi l'instinct du malheur. Et dès que je veux faire un pas sur terre, je sens tout à coup s'arrêter mon cœur. Ma force à lutter s'use et se prodigue, jusqu'à mon repos, tout est un combat. Et comme un coursier brisé de fatigue, mon courage éteint, chancelle et s'ébat. Dans le bassin des Tuileries, le cygne s'est pris en argent, et les arbres, comme aux féeries, sont en filigrane d'argent. Les vases ont des fleurs de givre, sous la charmille, au blanc réseau. Et sur la neige, on voit se suivre les pas étoilés des oiseaux. Au piédestal, où court vêtu, Vénus, coudoyait, faucillon. L'hiver a posé pour statue la frileuse de Clodion. Midi, roi des étés, épandu sur la plaine, tombe en nappe d'argent, des hauteurs du ciel bleu. Tout se tait, l'air flamboie et brûle sans haleine. La terre est assoupie en sa robe de feu. L'étendue est immense, et les champs n'ont point d'ombre. Et la source est tarie où buvaient les troupeaux. La lointaine forêt dont la lisière est sombre dort là-bas, immobile en un pesant repos. Seuls les grands blés mûris, tels qu'une mer dorée, se déroulent au loin, dédaigneux du sommeil. Pacifiques enfants de la terre sacrée, ils épuisent sans peur la coupe du soleil. Parfois comme un soupir de leur âme brûlante, du sein des épidaux qui murmurent entre eux. Une ondulation majestueuse et lente s'éveille et va mourir à l'horizon poudreux. Non loin, quelques bœufs blancs, couchés parmi les herbes, bavent avec lenteur sur leurs fanons épais et suivent de leurs yeux languissants et superbes le songe intérieur qu'ils n'achèvent jamais. Homme, si le cœur plein de joie ou d'amertume, tu passais vers midi dans les champs radieux, fuis, la nature est vide et le soleil consume. Rien n'est vivant ici, rien n'est triste ou joyeux. Et si désabusé des larmes et du rire, altéré de l'oubli et de ce monde agité, du feu ne sachant plus pardonner ou maudire, goûter une suprême et morne volupté. Viens, le soleil te parle en paroles sublimes. Quand la flamme implacable, absorbe-toi sans fin et retourne appelant vers les cités infimes. Le cœur trempé 7 fois dans le néant divin. En la 30e année, au siècle de l'épreuve, étant captif parmi les cavaliers d'Assur, Ogorma, le voyant, fils d'Élan et fils de Dieu, en ce rêve couché dans les roseaux du fleuve, à l'heure où le soleil blanchit l'herbe et le mur, depuis que le chasseur Yahvé, qui terrasse les forts et de leur chair nourrit l'aigle et le chien, avait lié son peuple au joug assyrien, tous se rasant les poils du crâne et de la face. Stupide, s'était tu et n'entendait plus rien, noyé sous le fardeau des misères accrues, dans la faim, dans la soif, dans l'épouvante assis, revoyait les murs écroulés et noircis, comme au gros public, pendant les viandes crues, les princes au gibet, des rois incirconcis, le pied de l'infidèle appuyé sur la nuque, et vaillant, le Saint-Anne où priaient les aïeux, souillés, vides, fumants, effondrés par les pieux, et les vierges en pleurs sous le fouet de l'eunuque, et le sombre Yahvé, muet au fond des cieux, or laissant ce jour-là, près des morts aïeuls, et des enfants couchés dans les nappes de cuir, les femmes aux yeux noirs de sa tribu gémée, le fils d'Élan, meurtri par la sangle des meules, le long du grand Kobar, se coucha pour dormir, les bandes d'étalons, par la plaine inondée, de lumière gisaient sous le dattier roussi, les taureaux et les dromadaires aussi, avec les chameliers d'Iran et de Chaldée. Ogorma, le voyant, eut ce rêve, voici. C'était un soir des temps mystérieux du monde, alors que du midi jusqu'au septentrion, toute vigueur grondait en pleine éruption. L'arbre, le roc, la fleur, l'homme et la bête immonde, et que Dieu allaitait dans sa création. Ogorma, dans ses yeux, vit monter des murailles de fer, d'où s'enroulaient des spirales de tours et de palais cerclés d'airain sur des blocs lourds, ruches énormes, géantes aux lugubres entrailles, où s'engouffraient les forts princes des anciens jours. S'en venaient de la montagne et de la plaine, du fond des sombres bois et du désert sans fin, plus massif que le cèdre et plus haut que le pin, tuant, échevelés, soufflant leurs rudes haleines, avec leurs bouches épaisses et rouges, et pleines de faim. C'est ainsi qu'ils rentraient, l'ours velu des cavernes à l'épaule, ou le cerf, ou le lion sanglant, et les femmes marchaient, géantes, d'un pas lent, sous les vases d'airain, qu'emplit l'eau des citernes, graves et les bras nus, et les mains sur le flanc, dialet, dardant les prunelles superbes, les seins droits, le col haut, dans la sérénité, terrible de la force et de la liberté, et posant tour à tour dans la ronce, et les herbes, leurs pieds fermes et blancs, avec tranquillité, lui quand tout, foules et bruits, et poussières mouvantes, eut disparu dans l'ordre immense, les remparts, l'abîme de la nuit, laissa de toutes parts, suinter la terreur, vague et sourdre l'émouvant, en un rauque soupir sous le ciel mort épars, et le voyant sentit le poil de sa peau brune se hérisser tout droit en face de cela, car il connut dans son esprit que c'était là, la ville de l'angoisse et de la solitude, sépulcre de Caïn au pays des villas, des villas, des villas, des villas, des villas.